Hello viewers, راځئ چې زده کړو emotional words meaning پښتو کې. viewers چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ وګورئ. اولنی ورډ دی زموږ سره acceptance. acceptance means منل، یعنی د چا څه خبره منل، د چا څه کار منل. acceptance. Admiration means ستاینه، د چا تعریف کول. Affection means مینا یا محبت. Anger means غصه. Anger. Anguish means خفګان. Anxiety means اضطراب. Attraction means کشش. Attraction. Burden means بوریت، تنگیدل. Caution احتیاط، یعنی احتیاط کول. Dismay معنی ده خفګان. Distress خفګان. Distress. Embarrassment شرمنده. Desire خواهش. Desire. Disappointment مایوسی. Disappointment. Dislike ناخوښه. Dislike. Delight خوښي، خوښ. Delight. Dependence. Dependence means انحصار. Depression خفګان. Curiosity تجسس. تجسس. Defeat ماتې، شکست ورکول. Defeat. Defense دفاع کول، مقابله کول. viewers چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر هم کړئ. Thanks for watching.